one na. Kai! Na luck you take score. E remain small make I catch am. I don play 10, score 10. You say na luck? My brother, na luck. For real match, you no fit try am. Okay na, just pray make I no jam you for World Cup. Oh, shebi this guy no go gree me rest. Another random number. I dey in the middle of training. Mbappe, I don tell you, nothing wey you go tell me wey go make me forgive your iniquities. Which iniquities? Nothing wey go make you carry pichichi this season. Na who be this? Na your obituary. Who be that? E be like say na wrong number o. No let my hand comot for your phone slap you o. You no watch my introduction for back ah? You fit juggle ball like that? Oh, Lewinsky, na you be this? As I don come La Liga, just forget highest goal scorer. Shebi you think say you sabi play ball pass me? Na me go retire you for this league. Because say na only you fit juggle ball for Barca, no mean say you sabi play ball. Me and you go chook leg inside one trouser for this league. You fit be Barca player o, but you no be La Liga player. Barca never even register you. You don dey make mouth. I go finish you for this league. Ogbeni, you never even dey eligible to compete. No dey waste your saliva. We go die for this league. Oga, na only you go die. Who be that? Na Lewinsky o. It's like the guy don go high up for La Liga. Hello? Muscular goat, how far na? Which one come be muscular goat? No call me that thing again o. No be muscle full your body? Unprocessed raw meat. Na the muscle dey help me score better bicycle kick goal. No be that premature bicycle kick wey you dey ground score. By the way, why you dey call me? Media no gree me hear word on top your matter. Every day na the same news I go dey hear. Ronaldo in constant quarrel with Man United. Even my son Matthew dey disturb me on top your matter. Na im make I call you. I dey very concerned about your future and well-being. Abeg, I no need you to dey concerned about me. No, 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 no. No talk like that. You be my guy na. Never. You no fit ever be my guy. No confuse rivalry with enmity o. And no let your football life affect your outside life. You be my friend. How I take be your friend? A friend in need is a friend indeed. You be my guy na. No dey form ice cold, stone cold. Man U no wan gree me comot, and I wan play Champions League. I don meet Bayern and Atletico. They no wan buy me. I even say make I go Sporting Lisbon, but dem no get money to buy me comot. Hey, e dey very unfortunate. I can only imagine the kind jealousy wey go dey your eye when you dey watch me dey play Champions League. You say wetin? Nothing. Anyway, I get idea. Which idea? Sell two of your Ballon d'Or. You go fit generate plenty money to go Sporting Lisbon. Na joke you dey joke. Why I go dey joke? I resemble joker? You think say I want make Batman start dey hunt me? Why you come dey give me that kind useless advice? You dey mad ni? Abeg o, no vex. Na your matter I dey try help. You are a very dear friend to me, and na the best advice I wan give you. I swear no let man catch you. Wetin I go use my muscle do you, ba? You see am? I dey here dey try help you. You still dey consider me enemy. I be your best friend outside football o. Your father. Me and you know say your Ballon d'Ors na just replicas of my own. Just auction am. People no go know the difference. God punish you there, idiot.